You are watching Eswatini TV, Sibuko Semaswati. Asinivusele sinimukele etindzabeni tensimbi yekucala emini letifundzelwa ngulungelele Magagula Tindzaba. Umphathi wesifundza sakaHhohho uMntfwanenkosi Tsandzile utsi sekusele kutsi bavakashele tinkhundla letintsatfu ngaphansi kwalesifundza bayofundzisa sive ngekutivikela emkhuhlaneni i-COVID-19. Umntfwanenkosi bekakhuluma eMdzimba nabachubeka nekufundzisa sive sakaHhohho ngalomkhuhlane. Umphathisifundza wakaHhohho uMntfwanenkosi Tsandzile abambisane nelitiko letemphilo solo bayachubeka kufundzisa lesifundza kabanti ngemkhuhlane i-COVID-19. Namuhla kungulesithathu bebasenkhundleni yaseHukwini. Kusho ukuthi bantfu bayaphuma ngebuningi babo njengoba sibacelile ngetigaba tabo letehlukene, bayeta kutowulalela kokuthi isifundza sithini, i-team yesifundza ithini. Bayalalela and kuyajabulisa ukuthi siyabona ukuthi mabaphuma la nabo lele bakhulunyiswa kona bahamba bakufaka emimangweni yabo. Indvuna yenkhundla yakulendzawo Titus Mkhabela ivetile tinkinga lababhekana nato basachubeka ngekulwa nemkhuhlane i-COVID-19. Kusenetinhlangothi lapho khona abantu basengakakuthathi ukuthi ku-serious kangaka, kepha-ke kufika kwaleli bandla ngekuchubeka ekufundisa le mabandla lahlukahlukene lafaka ekhatsi emabandla lachamuka emiphakathini yona ngekwehlukana netigaba letitsite letehlukene. Siyathemba ukuthi kutawuba khona umehluko lotawuba khona ngoba solo kuyachutshekwa kuyafundziswa, ikakhulu sihlushwa abantu labakhanda ukuthi abantu labasha ngoba abakuthathi bona njengesifo lesikhulu kangako ngoba basengakaguli. Ngilelo bandla lelo lesahlupha, kepha-ke sisakhuluma lokubukhulu kulothi sekude le mihlangano lapho khona kubitwa abantu khona batofundziswa ngelinani lelikhulu. So khaza senileso sicakwanyana esincane nje lesitholakalako nikhulume naso, akusiko malula kahle lokubafundisa kahle ngalesifo. Sive siyachubeka ngekuthola lwati ngalomkhuhlane i-COVID-19 njengoba umphathi sifundza wakaHhohho uvetile kutsi sekusele tinkhundla letintsatfu kutsi baye kute bakufundzise ngalomkhuhlane i-COVID-19. Lobikako nguTamalangeni Dlamini anomuzi Mkhonda eHukwini. Mabhalane lomkhulu etiko letemphilo Dr. Simon Zwane utsi bantfu abangawafaki ema-face mask uma umuntfu ahamba yedvwana emotweni noma atilolonga ayedvwana. Zwane utsi kufaka i-mask kani utilolonga wedvwa kuba yingoti lenkhulu emphilweni yalowo muntfu. Belitiko letemphilo sebakucacisile kusebentisa nekufakwa kwema-face mask kutsi ngunini lapho ingafakwa khona nalapho kungakamele ifakwe khona. Mabhalane lomkhulu etiko letemphilo Dr. Simon Zwane utsi babetemphilo abakukhutsati kufaka i-face mask uma umuntfu ayedvwa emotweni noma uma ajima ngoba loko kungaba nemtselela lomubi emphilweni yakhe. Lomunye angancisheka umphefumulo lodzingwa ngumtimba ngaleso sikhatsi. Sivamisa kubona la emigwacweni bantfu bagijima kumbe labanye bashova emabhayisikili, ukhandzeke ukuthi bakwenta loku bawafakile lama-mask, kantsi phela nangabe umuntfu agijima nje noma-ke ashova libhayisikili uyadzinga umoya lomnyenti ngaleso sikhatsi leso asenda le exercise. Nangabe-ke sowufake imask kusho ukuthi uyatincisha lo moya, nakwenta njalo kunebungoti lobukhulu emaphashini akho ungumuntu. Ngako-ke sitsandza kuncosa nje emaswatini nekuthi sikhutsate ukuthi yebo njengoba siwafaka lama-mask kodvwa nje nangabe ngishova libhayisikili noma-ke ngisendzaweni ngathi ngiya-exercise kumbe ngiyagijima emgwacweni, angiyikhumule le mask kuze kuthi ngitothola umoya lofanele lowenele ngaleso sikhatsi leso. Kunjenganana ngisekhatsi emotweni ngingedvwana ngishayela imoto, ayidzingeki le mask ngoba ngingedvwa la motweni. Kulesinye isikhatsi khona abantu lokhandza ukuthi bayashayela kantsi bafaka tibuko, uyawuthola letibuko setinemfomo la ngoba lo moya loshisako nawuphuma ukhandza lamaglasi bese sewuyakheka lo mfomo. Kungenta lokho kwekuthi loyo loshayelako. Agcine angasakhoni kubona kahle indlela. Kwesinye isikhathi ngisekhaya nje, ngisendlini, ayidzingeki le mask, ngaphandle nabe nginalabanye abantu la ekhaya noma-ke la endlini, sengiyadzinga-ke kuyifaka. Dr Zwane utsi sive siyadzinga kufundziseka ngaloku, sikwati sithi siwafaka lawo ma-face mask sibe sati kusebenziseka kwawo. Etindzabeni nginguGiyani Msibi kuMatsapha. Lesinye sive lesingephansi kwenkhundla yaseShiselweni 1 sesiyitfolile imali lechamuka kuhulumende lasita ngayo emaSwati kutsi amane atsenge kudla, njengoba kubhedvuka kwemkhuhlane COVID-19 kuleli kwente kati walala etiko emaSwatini lamanengi. Kwamanje sive lesisathola lusito lwekudla sive lesingephasi kwetifundza saseShiselweni nesifundza sakaManzini, kanti kubheke ukuthi bantfu labatothola lusito lwekudla babe bantfu labangu-69 000, bese kuthi emakhaya ona abe ngu-11 000. Lesive lesingephansi kwenkundla yaseShiselweni 1 sicale kutfola imali ngalesibili. Ngekusho kwalabo lesikhulumisene nabo, bathi imali labayitfolile ilinganiselwa ngetulu kwama-700. Ilunga lephalamende lalenkundla, Strido Mpanza, sicocisana naye singulomsakato, ubeke kanjena. Cabanga ukuthi enkundleni yami nje bekunemakhaya langu-1121 lanema-beneficiaries langu-5515, mangingaphosisi. Kulabo bantu labo ngathi bonke bayitholile ngaphandle kwa-29, nabo laba beney'nkinga mhlawumbe zabo-mobile money, ibeke labangayitholi. Mhlawumbe in terms of i-feeling, nginga-appreciate nje kokuqala ukuthi iphalamende yakuphakamisa ezi-motion ukuthi uhulumende akakubuke lokho, naye uhulumende wasukumela phezulu wakuhlanganisa lokho. Uhulumende lo wembube loholwa ngundunankulu Mandulo Dlamini bakusebenza lokho. Rose Mkhabela, longulomunye wetakhamuti letitfolele mali, ubonge kakhulu uhulumende ngalolu sito, wachaza nesimo bekadze aphila ngephasi kwaso ekhaya. Ngitibongela mina kakhulu ngokuthi kude umsiti, anginamntwana, anginani bantwana, nganginabo bashona 7 wonke uphasi, ngisele nababili madzanzana naba abasebenzi. Ngithi angibonge kakhulu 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 kuhulumende wethu wakwaNgwane. Ngiyitholile mina, ingene idolo. Ngithi angibonge nje, ngibonge kakhulu ngani, ngoba bengingadi ukuthi ngidawuthatha ngiyibhicenani, akunambili, akunani, kude nalongilimelakho, ngisele nje nalabantwana, nabo bahleli bala kimi, babuke mina, bafuna kudla, kuthi ngidakuthatha kuphi, ngikucele kubani, kude, anginamfana. Umntanami wokugcina nje lo ngumfana ushone enyalo ngaSeptember. Le mali letfolwe ngilesive yimali uhulumende layinika emaSwati leswele kudla ngenxa yemkhuhlane COVID-19. Etindzabeni teSwatini TV kubika Fortune Dlangamandla, nginasimuva Shongwe, sisenkundleni eShiselweni 1. Libandla lelifundzisa sive ngemkhuhlane i-COVID-19 esifundzeni saseLubonjeni likhuta sive lesiphisa tjwala ngalokungekho emtsetfweni kutsi kwenta njalo kulicala futsi kungabhebhetela kwandza kwemkhuhlane i-COVID-19. Leli bandla likuvete loku nalichubeka lifundzisa sive eMangwaneni kanye nase-Game 5 eBig Bend. Sinembiko. Libandla lelatisa sive ngekugwema kwandza kwe-COVID-19 eLubonjeni lichubeke nekufundzisa sive ngalomkhuhlane eGame 5 naseMangwaneni eBig Bend, lokutindzawo letiminyene futsi letinebantfu labanyenti. Sebine Dlamini waleli bandla utsi sekunebucili lesebabubonile lapho banikati betipoti batfutfukisa tindzawo lapho batsengisa khona tjwala ngalokungekho emtsetfweni. Bachubeke babambise live ekuvikeleni lesifo lesikhona, i-coronavirus. But thina kuhamba kwetfu letindzawo siyabonga ukuthi kukhona bucala lobunye lebese buyenteka, buyandza ukuthi bantfu labanetipoti letatiwako lesemtsetfweni tikhweshe, bese kuba nebantfu labatsengisa tjwala emaceleni. Singakhuta kulelo hlangothi lelo ukuthi bantfu abayekele kuphisa tjwala, noba lapho nasekwenteke loko ngalama regulation nangomthetho lokhona lobekiwe nguhulumende, akubese kuba khona tintfo letingalungi. Bantfu abayekele kuthenga tjwala emakoneni lapho abathenga khona, abachubeke bente konke kuvikela labangakwenta ukuthi sikhone ukuthi leli gciwane lekhona, lo mkhuhlane lokhona ukhona ukuthi uvikeleke, bantfu bangabi nale coronavirus. Nalokunye mlangeni singasho ukuthi emacala ebamfana ekuthi bahambe, njengoba abantwana bahlede emakhaya bangayi etikolweni. Siyawabona lamacala ukuthi bantfwana sebajumile, abasabuya emakhaya, sebahambile abatiwa ukuthi bakuphi. Singakhutsata ebatalini ukuthi phela abawenti umuyalo, asibambisane sisive sonke. Batawukhona abantfwana ukuthi ngisho setivulwa tikolo, ngisho nesokuchubeka kufundza, batawukhona abantfwana ukuthi sibafole solo basesimeni sokuthi babamfana. Dlamini uthi nebucala bekuhlukubeteka kubantfwana yintfo leseyandzile kuletindzawo. Etindzabeni kubika Zondo Mlangeni nginaThemba Shabangu sise Big Band. Umphathi wetinhlelo emsakatweni Eswatini TV Thembi Hlophe sewunikete emaSwati siciniseko sekuthi umdlalo lobitwa ngekuthi ngu-Ekhaya utawucala kusakatwa kulomsakato evikini lelitako. Kukhicita tinhlelo letisezingeni elisetulu kungumgomo wemsakato wetitfombe i-Eswatini TV, hhayi nje kubutsisa tinhlelo letinyenti. Luhlangothi olukhicita letinhlelo lisebenta emasu etinhlelo letinsha, kuhlela nekubuketa tinhlelo letitawuhlamusa kubabukeli. Loku kuvakele ngalophethe tinhlelo kulomsakato Thembi Hlophe nakachaza ngemdlalo lolichungechunge lotawucala kubonakala kulomsakato lusekakhombe kuba nelisasasa etinkhundleni tekuchumana. Eswatini TV Nkosi ineligqabho lelikhulu kwekutsi emva kweminyaka seyikhonile kwekutsi seyikhicite luhlelo noma i-drama series le ekhaya lesitoyitfula namhla kumbukeli leseqophelweni lelisetulu. Lokunye lokuhle kakhulu-ke ngale lidrama yetfu lesitoyitfula esiveni, ikhicitwe ngemaSwati, iqashe emaSwati, it is 100% Swazi. Ekhaya drama series singaconfirma Nkosi ngeligqabho lelikhulu kwekutsi itawetfulwa esiveni ngalesine, iqala ngalesine, idlala kanye ngeliviki, icala ngalesine, itawudlala ngabo 8:30 entsambama. Lokwakha nekubuketa tinhlelo kuphindze kufaka ekhatsi kuyotsenga tinhlelo ngaphandle kwalomsakato letisezingeni lelifanele. Lokunye lesingakubonga Siphiwe ligalelo mhlambe lelifakwe ngu-CEO Babe Dlamini Isicoko uma kwakhiwa lolu hlelo lolu, ngoba utawubona ukuthi likhulumisa indlela yemaSwati ekuphila, mhlambe nale art noma lokukhona the ability yokuthi sikhone njengemaSwati kuze kube nyalo ku-21st century ukuthi solo sibambe emasiko nemihambo yemaSwati, sikhonile futhi kwekuthi sibambe no-modern life of impilo yemaSwati. Hlophe uthi noma kubita kangaka kuthenga tinhlelo, lomsakato ufisile kuchubeka nekuletsa tinhlelo letifana ne-Ekhaya kubabukeli. Lo mdlalo utawutsatsa emaviki layimfica. Kubika Siphiwo Dlamini, Anamuzi Mkhonta, eMbabane. Libandla lelifundzisa sive ngemkhuhlane i-COVID-19 esifundzeni saseLubonjeni likhuta labanakekela labakhubatekile kutsi babagcugcutele kutsi bageze tandla njalo baphindze bafake nema-mask. Loku kuvakale ngabonwa Simelane ngemuva kokuthi kube khona imibuto mayelana nalabo labakhubatekile labatsandza kuyohlala etitolo. Libandla lelifundzisa ngemkhuhlane we-COVID-19 esifundzeni saseLubonjeni lihamba lifundzisa ngawo umkhuhlane, liyaye libutwe ngebantfu labakhubatekile. Loko abaphumi and kulukhuni futhi nekuthi ungampostela ukuthi akakufake ngenkani, bayesabeka labo bantu labo. Senta njani? Ngoba nakefika nje afuna kuhlala la eceleni kwakho ngenkani, ufuna kuhlala la eceleni kwakho, wenta njani-ke la? Aphendvula lo mbuto obonwa yiNkhosi Simelane uthi lena mibuto lesebake babutwa wona emahlandla lamanengi. Tindzaba tebantfu labakhubatekile-ke, ngoba vele lamitini bahlala nabo, labanye beta la etitolo abafaki lamamaski, nabathi bayabakhulumisa bafune kubashaya. Sithi-ke bekunene kulabo labo labahlala nabo abende lokuthi, ngoba ukhandza ukuthi labo bantu labakhubatekile bayakhona ukukhulumisana nalabo labahlala nabo nabangakabi violent, ababakhutsate ukuthi bekunene bageze nabo njalo njalo. Nangabe bavuma lokufaka lamamaski, bekunene labo labajute nabo ababafakise emamaski, sikhutsate ukuthi bahlale ndzawonye. Sithi-ke nangabe ukhandza ukuthi vele umuntu lokhubatekile ungilolo hlobo, so uyahlupha, so uneludlame, tindlela tekubagcina tikhona bekunene ukuthi bekunene ummangwa wente lokufanele, uwatsintse emaphoyisa, kutsintfwe litiko letempilo, kuhlolakale, batohamba bayogcinwa lapho bagcina khona bekunene. Simelane uchubekile wagcugcutela sive kutsi asichubeke sihlalele ngasemakhaya kute sitawuba ngilesiphephile kuleligciwane le-coronavirus. Lobikako nguThembelihle Magutshwa ngisesiphofaneni. Kuletibuya ngaphandle kwakuleli, Mengameli welive leNingizimu Afrika Cyril Ramaphosa sewumemetele kutsi emasontfo sekangavulwa kusukela mhla lulunye enyangeni yenhlaba. Lo mengameli uvetile kutsi bazalwane ngekhatsi esontfweni abakavumeleki kutsi bengce kulabange-50. Letincabekelwane letibekwe ngumengameli walelive labomakhelwane Cyril Ramaphosa tifaka ekhatsi kutsi bantfu nabahlangene bangengci kulabangema-50. Lokunye lokufanele bakwente kutsi bantfu bacekelane baphindze bafake tifonyo nabahlangene. Loku kutawucala nakucala inyanga letako. Etindzabeni letitsintsa livekati le-Afrika kubuya kutsi bochwephesha betemphilo sebacwayise kutsi kunebungoti bekutsi tintfo tekupopolela umkhuhlane COVID-19 tishode njengoba emave lamaningi kulelivekati sekacalile kucekisa imitsetfo yekuvimba kuhamba kwebantfu ngaphandle kwesizatfu. Labochwephesha batsi ngetulu kwahhafu kwemave e-Afrika sekanenkinga yekutsi bantfu sebatselelana bodvwa lomkhuhlane. Baphindze bangeta nekutsi kunemave lasolo amele kwekupopola kusukela ngenyanga yeNdlovulenkhulu. Kantsi kuletibuya eveni le-Italy, umhlabeleli lomkhulu walela live Andrea Bocelli sewuvete kutsi bekabanjwe ngumkhuhlane i-COVID-19 kodvwa sewuphelile. Bocelli utsi simo bekakuso bekungatsi liphupho lelibi kakhulu. Lomhlabeleli utsi lomkhuhlane bewubambe nemndeni wakhe wonke kodvwa bewungasiwo lomatima kakhulu kantsi sebaluleme bonke. Etindzabeni teSwatini TV nguThembinkosi Mavimbela. Titfombe titfolakele ka-Voice of America, France 24 na DW. Ngikubingelele mngwane lomuhle, ngikwamukele endzabeni takho emini namuhla. Ubingelelwa nguye Linda Dlamini. Tindzaba. Ingijimi yakuleli Sibusiso Matsenjwa seyicalile-ke kwenta emalungiselelo emidlalo yemhlaba leyamiswa kulandzela kubhedvuka komkhuhlane COVID-19. Matsenjwa-ke utsi ufuna nakubuya le midlalo imtfole asa esimeni lesikahle. Sinembiko. Temidlalo emhlabeni setiyacala kubuya, losokunika tingijimi litfuba lelinhle lekucala emalungiselelo ngalokucinile, njengaloku timphawu titsi imidlalo ematubane itocala masinyane kuchudzelana ngalokucinile. Kuleli temidlalo tisengakavunyelwa kutsi tibuye, kepha Sibusiso Matsenjwa utsi sovele ufaka emandla ekutilungiselela, njengaloku tingijimi lekavame kudlala nato takulamanye emave setivele tifake emandla nato. Ngikhuluma nje ngilolonga ngedvwa ngikulandzela umgomo wetempilo, njengoba sengivile ukuthi balingani bami kubo Japan, United Kingdom, Namibia, Botswana, RSA nabo bayatilolonga phansi kwawo lo mgomo wetempilo, ngekuthi nje balungiselela wona umdlalo womhlaba wa-2021 Olympics. Matsenjwa utsi ubuke imidlalo lefana ne-Diamonds League lesekubheke ukuthi idlalwa ngenyanga yeNyoni nangeMphala nangabe simo semkhuhlane i-COVID-19 siba ngcono umhlaba wonke. Ngako uMatsenjwa utsi ufuna kuhlala alungele konke. Kanti-ke kakubuke kakhulu imidlalo yema-Olympics etodlalwa eminyakeni lotako, icale ngawo imidlalo yekuhlungela labo labatongenela le midlalo lemkhulu. Le midlalo itawudlalelwa eTokyo, eJapan. Lebukela umsakato weSwatini TV temidlalo, ngiphathizwe Msibi eMbabane. Kantsi-ke kulesikhatsi sitawubuka letichamuka ngaphandle. Kutsengiswa kwelicembu leNewcastle eveni leNgilandi lidlala ngaphasi kwe-English Premier League kungenteka kube sengotini-ke ligcine lingakaphumeleli ekutsengiswa. Loko-ke kulandzela kutsi sifundza se-Asisa besisakata imidlalo leyahlukahlukene ngalokungekho emtsetfweni. Licembu-ke leNewcastle belifuna kutsengwa ngumntfwanenkosi wase-Saudi Arabia Mohammed bin Salman. Sinembiko. Umphathi welicembu leNewcastle Mike Ashley wavuma kutsengisa licembu lakhe ngemali lengu-300 million pounds, atsengisela umntfwanenkosi welive le-Saudi Arabia Mohammed bin Salam, lotawubuya abe yinkosi. Ngemva kwekube bavumelane, inhlangano ledlalisa ibhola eNgilandi bese yenta lucwaningo lwayo kubuka ukuthi labatsenga lelicembu kute bucala labanabo nekuthi batokhona nivele kuphatsa lelicembu. Ngemva kwekube kubonakale kwangatsi kutsengiswa kwaleli cembu kutophumelela, kube nemibiko-ke lemisha levelako kutsi live le-South Arabia ngilo lebelisakata temidlalo lokufaka ekhatsi yona i-Premier League ngalokungekho emtsetfweni kulesifundza sase-Asia. Lokhu sekubeke lokuthengiswa nokuthengwa kwaleli cembu engotini yekutsi kungaphumeleli njengaloku emacembu aseNgilandi akajabuli ngebaphatsi baleli cembu labasha labatsi ngibo labafaka sandla lesikhulu ekutheni kusakatwe lemidlalo ngalokungekho emtsetfweni. Kangekude Galuva, umdlali wegaluva waseveni le-Ireland Rory McIlroy uthi indzebe ye-Riders Cup kumele ingachubeki nangabe balandzeli ngeke bavumeleke enkhundleni. Lo mdlalo we-Riders Cup uyawudlalwe badlali base-Europe batfolane nebadlali base-America. Lo nyaka le mdlalo kumele icale ngemhla tingemashumi lamabili nesihlanu enyangeni yeNyoni. Rory uthi le mdlalo kumele ihlehliselwe eminyakeni lotako njengaloku balandzeli badlala indzima lenkhulu kule ndzebe. Umdlalo umisiwe e-Europe kusuka mhla tilishumi nakubili enyangeni yendlovu lenkhulu, kepha-ke seyiyabuyela eminye lemidlalo letodlala ngaphandle kwetihlwele etinkhundleni lekutocala imidlalo ye-PGA Tour letawudlala ngenyanga yaJune. Rory uthi uyethemba ngenyanga yeNyoni simo sitobe sesincono umhlaba wonke, ngako-ke bangakhona ukuthi le midlalo idlale, kantsi-ke batawuba khona nebalandzeli ekhatsi enkundleni babukele le midlalo njengaloku nabo le midlalo bayenta ibe ngcono nakunebalandzeli. Lobekela umsakato eSwatini TV kutemidlalo nguPhathiswe Msibi, kanti titfombe tibeka DW, France 24 na VOA. Ngaleto temidlalo sisha sitibeka lapho tindzaba tetfu tensimbi yekucala emini. Sibonga kakhulu ukuhlala nathi, nisale kahle, nibe nelusuku loluhle. Litiko letemphilo beselicwayisile-ke ngesifo lesivelile kulamalanga, i-coronavirus, COVID-19. Bagcizelela kakhulu-ke kuhlanteka kwetandla, lokumcoka ukuthi tandla tigezwe. Nawugeza tandla-ke bashilo ukuthi tigeze lokungenani ema-seconds langu-20 ngemanti lagijimako lanensipho. Lokunye-ke labasicwayise ngako ukuthi latingalweni lingahlala leligciwane, kudzinga ukuthi letingalo nato utiwashe, ungashiyi nje tandla kuphela for 20 seconds, nalamkhathisini wetandla ugeze nakhona, litawufa ligciwane kanjalo. Ngiyanicela ma-loyal viewers, gezani tandla, nihlale ekhaya, nihlale niphephile, sitayincoba i-COVID-19. Now, from the moment it was announced that there will be no sporting activities due to the ongoing COVID-19, we all felt that. But imagine how much work you can do in your house.